Hola chicos, bienvenidos a mi primer video del día de hoy. Vamos a jugar a Adivina el Animal Brain Rot. ¡Vamos! Hola a todos, bienvenidos al canal de Estrella Quiz. Hoy viene un desafío solo para los verdaderos fans de Italian Brain Rot. ¿Podrás adivinar a los 52 personajes de Italian Brain Rot? Vamos a descubrirlo. Intenta adivinar al primer personaje. Ballerina Cappuccina. Es el 3, el 3. ¿Qué opinas? El número 3 es Ballerina Cappuccina. Oh, sí, es el número Chicos, 3. comenten si adivinaron. Ballerina Cappuccina. Adivinaron, acabo de decir. Sigamos adelante. ¿Quién es el siguiente personaje? Ahora ya no Oh, gangster futera criminalera. ¿Te resulta familiar este personaje? Este no lo conozco. No hay duda, es el número 8. Oh, Este no lo gangster futera conocía. criminalera. Comenten ¿Puedes si lo descubrir conocen quién a es? este, yo no lo conozco. Cappuccino asesino. Yo. Solo los más Para los atentos que lo no adivinarán. conozcan este, no se los voy a... Es el número 4. Cappuccino asesino. Otro más para ti. ¿Adivina quién? Rica Tracatelas, le rinocerona cactusita. ¿Puedes adivinar quién es? El rinoceronte, este no lo conozco, ¿sabes, no? El número 12, tal cual. Ah, sí, Ricky ni siquiera Tracatelas, sabía que le es. rinocerona cactusita. Chicos, comenten si Aquí ustedes tienes sí uno lo, difícil. sí lo conocían, porque yo Brr Patapim, ni idea. sono la sorella di Brr Patapim. ¿Quién podría ser Es este? la hermana o la novia de Patapín. ¿Lo tienes? Es el número 1. Brr Patapim, sono la sorella di Brr Patapim. ¿Crees que puedes adivinar este? ¿Cuál? Cannelloni dragoni. Il Es drago el di dragón, pasta. dijo Dragón. ¿Quién es el Chicos, personaje? comenten si también adivinaron. Chicos, Sin duda, es el número 13. Cannelloni dragoni. Il Oye, es drago un di pasta. espagueti, ¿no? Aquí tienes tu próximo desafío. ¿Quién es? Trick track baraboom. Il mio mantello fa rum rum. Chicos, comenten si adivinar. saben cuál es este. Yo sí sé cuál es. Bien hecho, es el número 5. Trick track baraboom. Il mio mantello fa rum rum. Sigue adivinando. ¿Quién es el siguiente? Udin din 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 dun. Ma din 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 No, dun. es de mi novio. Chicos, comenten. ¿Crees que sabes la respuesta? Comenten si no lo conocen y comenten si sí lo conocen. porque El número 14. es un Udin din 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 dun. Ma din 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 dun. Bueno, que le... ¿Listo para el próximo personaje? Coccolino cricetino. Haz una suposición. ¿Cuál es? ¿Este? Acertaste, ¿El es 16? el número 9. Coccolino No. cricetino. Chicos, ¿Quién comenten crees si que es? también adivinaron. Bambini Crossini. No, ¿Puedes ese ya resolverlo? sé. Chicos, comenten si ya saben cuál es, porque yo ya lo sé. Sí, es el número 16. Bambini Crossini. ¿Quién Chicos, podría ser? comenten cuál es su favorito. Polpo Todos los que handicapato. saldrán en el video. Mostruoso e drogato. ¿Quién Ok, crees por que mi es? culpa no sé qué dijo. Es el número 7. Polpo handicappato. Mostruoso e drogato. Aquí viene otro desafío. Linguale criminale. Solo los más atentos lo adivinarán. Ah, el 2. Es el 2 por... Es el número 2. Ah, es como una Linguale ladrona criminale. ¿Quién es este? Ale! Alessio! ¿Quién podría ser este? Correcto. Saluda al número 10. Oh, chicos, comenten si... Alessio! Comenten si ¿Quién es el sabían siguiente cuál era. personaje? ¿Yo? Ah, Ni idea. tortellini tortelloni. ¿Quién es el personaje? Exacto, es el número 6. Tortellini tortelloni. Es una... ¿Puedes descubrir quién es? Il sacro cabrospaghetti mistico. No, este lo Intenta conozco. adivinar. Este lo conozco. Chicos, comenten si también lo conocen. Bingo, es el número 11. Vamos. Il sacro cabrospaghetti mistico.
Aquí tienes uno difícil. Pinguini, zucchini. Este es también obvio. ¿Crees que sabes la respuesta? El único pingüino que hay aquí es bien obvio. Es el número 15. Pinguini, zucchini. Prepárate, que esto continúa. Vamos con los siguientes 16 memes. ¿Cuál? Intenta adivinar al primer personaje. Trallallero, trallallà. Este ¿Tienes es el alguna idea? 4. Todo el mundo lo conoce. Sí, señor, Un es el bebé número recién 4. nacido conoce a Trallallero, trallallà. El siguiente desafío para ti. Solo el 5% de las personas puede dar like a este video y suscribirse antes de que se acabe el tiempo. ¿Están listos? 3, 2. Vamos, suscríbanse, chicos. Uno. Suscríbanse. Es hora del siguiente. ¿Quién podría ser? Pueden decir, Bombardiro, crocodilo. ¿Crees que sabes la respuesta? chicos, Exacto, recuerden es el número comentar 6. su favorito. Bombardiro, crocodilo. Prepárate para este personaje. La vacca Saturno, Saturnita. Este lo Intenta conozco, adivinar. Es uno de mis favoritos. Bingo, Chicos, es el número comenten sus 11. 3 favoritos. La vacca Saturno, Saturnita. Veamos si puedes adivinar este. Bonita. Burbaloni, lulilolli. Capibarrello, cocossini. ¿Quién es el personaje? Es el uno. ¿Lo tienes? Es el número 1. Burbaloni, lulilolli. Capibarrello, cocossini. ¿Qué prefieres? ¿Tralalelo, tralala o crocodilo bombardiro? Trallallero, Bombardiro. trallallà. Bombardiro, crocodilo. Escribe tu elección en los comentarios. Denle like si prefieren a Bombardido, suscríbanse si al Tralalero. Aquí viene otro desafío. Lirili, larilà. Elefante nel deserto che Uy, cammina ese es quella. bien. Ah, es que literalmente ¿Quién podría ser este? dijo del desierto. Correcto. Saluda al número 10. Lirili, larilà. Elefante nel deserto che cammina quella. Prepárate para nombrar a este personaje. Brr, brr, patapim. ¿Puedes adivinar quién es? El 3. Oh, sí, es el número 3. Brr, brr, patapim. Chicos, ¿Crees que comenten sabes si quién sigue? adivinan ahí. Bonbon. Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto. Solo los más atentos lo adivinarán. Es el 9. El 9. Acertaste, es el número 9. Bonbon. ¡Vamos! Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto. Este no Encuentra está al que es rarísimo. diferente. Uy, ya lo vi, sí, ya lo vi. Chicos, comenten si también lo encontraron. Aquí está el que es diferente. Intenta adivinar a este personaje. Trippi troppi. Troppa trippa. Tre topi El 2, trotterella. el 2, el 2. ¿Te resulta familiar este personaje? El dragón sí me resulta. Es el número 2. Trippi troppi. Troppa trippa. Tre topi trotterellano. ¿Quién sigue? Intenta adivinar. Scimpanzini, bananini, bananucci, monkeyucci. ¿Qué opinas? Es el que está al lado de Bombomini Sin duda, es el número 13. Scimpanzini, bananini, bananucci, monkeyucci. ¿Listo para seguir? ¿Quién es este? Boneca ambalabu. ¿Quién podría Uy, ser? este está al lado de mi favorito. Comenten cuál es, el 7 o el Bien hecho, es el número 5. Boneca ambalabu. Muy obvio. Califica el híbrido Trippi Troppi, Tropa Tripa y Burbaloni Luliloli. Lì. Capibarrello cocossini, burbatronni truppilolì. Evalúa con un emoji en los comentarios. Bueno, está bueno. A mí me gusta. Sigamos adelante. ¿Quién es el siguiente personaje? Zebra zubra, zebralini. Zib zib zebra, zebrocini. ¿Puedes nombrar al Solo hay una personaje? cebra y como dijo Tampa de esta ciudad, dijo que Es el número 15. ese no lo conozco. Zebra zubra, Chicos, zebralini. comenten si conocían a Zib ese, zib porque yo zebra, no. zebrocini. ¿Puedes descubrir quién es? Es como Tung un tung tung billón tung de tung Animal tung tung Brain. tung tung sahur. Uy, no, este es ¿Y este? el favorito de mi hermano. Mi favorito. No hay duda, es el número 8.
Tung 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 sahur. Otro más para ti, adivina quién. Bombombini gusini. ¿Reconociste al Uy, personaje? este es otro de mí. Tal vez es el tercero. El número 14. Pero no sé, no me- Bombombini gusini. Encuentra los 3 personajes ocultos en la imagen. Encontré a uno, encontré a otro, me falta uno más. Ay, ya encontré a los 3. Encontré a los 3. Aquí están los personajes ocultos. Chicos, ¿cómo has encontrado a Aquí todos? tienes uno difícil. Encontré a todos. Spioniro golubiro. No, este está ¿Puedes bien adivinarlo? fácil. Es el número 7. Spioniro golubiro. ¿Crees que puedes adivinar este? Blueberrini octopusini. Blup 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 octopusi. Ay, este es otro de ¿Quién mis crees que es? favoritos. Porque es azul, uno de mis colores favoritos. El número 12, tal cual. Blueberrini octopusini. Blup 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 octopusi. Míralo, es que está muy Aquí tienes tu tierno. próximo desafío. ¿Quién es? Bananita dolfinita. Pues el último que queda. ¿Puedes resolverlo? El único que queda, el último. Sí, es el número 16. Bananita dolfinita. Esto no ha terminado. Vamos con la gran Yo final. Intenta ¡Oh! adivinar al primer personaje. Oh, Trulimero que no trulicina. ¿Puedes resolverlo? termina. Este es el 13. Sin duda, es el número 13. Trulimero trulicina. ¿Crees que puedes adivinar este? Frigo camelo buffo fardello ¿Cuál, nel cuál? centro della città. No, este ¿Quién día crees de que clases es? anduve diciendo todo el rato. Es el número 15. Frigo camelo buffo fardello Vamos. nel centro della città. Aquí tienes uno difícil. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. ¿Puedes adivinarlo? El 3, el 3, el 3, el 3. Oh, sí, es el número 3. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. ¿Qué prefieres? Brr brr patapim Con o su liri cafecita larila. encima. Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Me suscribo, Liri me lari là. suscribo. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Escribe tu elección en los comentarios. Otro más para ti. Adivina quién. Giraffa celeste. Viaggio agreste. ¿Reconociste al Uy, personaje? este para mí es el mejor amigo de la vaca. Es el número 7. Giraffa celeste. Viaggio agreste. ¿Puedes descubrir quién es? Boberito bondito. El bobrito gangsterito. ¿Y este? Este me parecía muy bien para mi hermanito Mael, pero... Sí, señor, es el número 4. Boberito bondito. El bobrito gangsterito. Sigamos adelante. ¿Quién es el siguiente personaje? Orangutini ananasini. Hup pap bada bim. Haz una suposición. El 9. Este es el Acertaste, 9. es el número 9. Orangutini ananasini. Hup pap bada bim. Orangutini, ananasini. Califica al híbrido Ber Ber Patapim y a Trulimero Trulicino. Primero trulicina. Brr, patapimerina. Evalúa con un emoji en los comentarios y no te olvides de escribir el número de la pregunta. Malo, está malo, no me gustó. Sí, ¿Listo para seguir? ¿Quién es este? está malo. Hippopotamini panini. ¿Quién podría ser? ¿El 1? ¿Lo tienes? Es el número 1. Hippopotamini panini. ¿Quién sigue? Intenta adivinar. Pussini sushini. E il leggendario Gattini wasabini. ¿Qué opinas? Bingo, es el número 11. Pussini sushini. E il leggendario Gattini wasabini. Intenta adivinar a este personaje. Tigruli grapefruitoni. Arrar. ¿Te resulta familiar este personaje? Mira,
Sí, es el número 16. Tigruli grapefruitun. Arrar. Encuentra los 3 personajes ocultos en la imagen. 1, 2 y 3. Aquí están los personajes ocultos. ¿Crees que sabes quién sigue? Chicos, comenten. Elefantucci, strawberrucci. Strawberrelli, elefantelli. Solo los más atentos lo adivinarán. ¿El 12? El número 12, tal cual. Elefantucci, strawberrucci. Strawberrelli, elefantelli. Prepárate para mirar a este personaje. Penguino, cocosino, penguini, cocosini. ¿Puedes adivinar quién es? Mucho también ese 5. Que una monga. Bien hecho, es el número 5. Penguino, cocosino, penguini, cocosini. Aquí viene otro desafío. Salamino, pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino. Menos. ¿Quién podría ser este? Correcto, saluda al número 10. Salamino, pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino. Encuentra al que es diferente. Ya lo vi. Aquí está el que es diferente. Comenten si encontraron el distinto. Veamos si puedes adivinar este. Coco fanto, elefanto, elefantucci, coconucci. ¿Quién es el personaje? Este es el 14. El número 14. Coco fanto, elefanto, elefantucci, coconucci. Prepárate para este personaje. Cappuccino, babuino, babuini, cappuccini. Intenta adivinar. No hay duda, es el número 8. Cappuccino, babuino, babuini, cappuccini. Adivina el personaje por la ilusión. Este sí, nada de idea. El 2, el segundo. Exactamente, es Lirili Larila. Lirili larila, Vamos. elefante nel deserto che cammina qua e là. Es hora del siguiente. ¿Quién podría ser? Scimpanzini, broccolini, broccolini, nini scimpanzini. ¿Crees que sabes la respuesta? Ya sé cuál es, pero parece un niño. Exacto, es el número 6. Scimpanzini, broccolini, broccolini, mini scimpanzini. ¿Quién crees que es? Sí, es el único, es como el Glorbo, jefe. frutto drillo. Adivina el último. Y luego tengo un par de preguntas más difíciles para ti. Favorito, pero a la vez Es el número 2. El 2. Glorbo, frutto drillo. ¿Puedes adivinar cómo se llama este personaje? Stigrulini Watermelini. Tigrulini, watermelini. Arrar. Vale, entonces dime su nombre. ¿Qué es eso? Cactus hipopótamo. Un cactus gigante que era Exacto, es el cacto hipopótamo. Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante. ¿Y a este puedes adivinarlo? ¡Ni idea! Nunca lo he visto. Es Piripiri Crocodilini. Piri piri crocodilini. Luce brillante, notte oscura. Y este es el último. ¿Sabes quién es? Sí sé cuál es, sí lo conozco, pero es que yo lo pronuncio de... Lo adivinaste, es Vicus de Dicus. Bicus, dicus, de bicus, de dicus. ¿Qué locura fue eso? Cuéntame en los comentarios cuántos memes acertaste. Dale like si te gustó y suscríbete al canal. Nos vemos en el próximo. Ok, yo no conté cuántos memes acerté. Bueno, chicos, yo soy Maximiliano. Hasta aquí me despido, que les vaya bien. Suscríbanse, denle like. Bye, bye.